So hello donmar atum, kadokave aphan sitame ajo kardom nangpajir-iklo dei ha donmar atum. Lalo donmar atum, neli an ajo sitame labangso video semarlo jo, current sitame ave, arve sitame kejang lok, athe pi apot ma putangte ning dukpik, mane ning duk abirta mati dei. Nanglitum sitame kadokave sitame Facebook dam pen theklong thaipo, anuttin sitame post pilo, pi apot ma putangte alangli ni Rublin Diary mate CCTV mate sarpi kai adi, labangso apirthe pen avelo tho, lasi ning dukpik ano alam karjulong pen an sitame adi. Mane kopi koson pensi lapuson ni Rublin Diary along sovet pen, mane bangso apirthe pen dam nangjui, lake ning dukpik ano donmar atum, athe pi apotsi ning duk ma putangte ni Rublin Diary asonthot mane kachingki me mate monit aphan aning keparong mate aning kepangsam sitame thek lapen alangli video sitame langmepikpik an lapen alangli YouTube sitame, YouTuber lapen YouTuber sitame klembom lapen alangli doctor sitame klembom jo lapuson donmar atum, lasi kopi koson pensi lapuson alangli along sovet pen mane pirthe pen chibu nangkok ma, lake ning dukpik ano donmar atum, lasi ne, neli sitame ning duk chepaklang dunlo, lasi sitame labangso video kesemarlo donmar atum, lasi ni Rublin Diary aphan neli sitame ning chingsampik an, alang video sitame neli sitame kaike sitame langdun lapen alam karjulong pen neli sitame hedi bisas si rem anlo, mane Rublin Diary labangso pirthe pen avelo puthot hedi bisas si pin ano neli sitame ning dukpik ano lapen neli sitame anuttin along kepost sitame ne comment kipidun kipidun yalo, anbarte non an abangke mane neli sitame bisas lo mate believe lo, mane Sarmokrang Bey eta post lo, Jimmy Vlogs sitame post lo, lapen anut kaprek kaprek atum sitame post lo, lapu-ansi neli sitame kabelieve lo mate kabisas lo. Pas ko theke bisas si pinlo, mane la inut banghini along thekdun longlo hedi. Facebook kedam pensi ketheklong mane te amat bisas si det anlo, mane Rublin Diary labangso pirthe pen avelo puthot ke. Sitame non anuttin sitame post pen neli sitame bisas lo non abangke, lasi alangli mane labangso pirthe pen kachevoi nang alam abangke lapu heno donmar atum, mane la Sarmokrang Bey ke-et kepost along sitame neli sitame theklonglo, theklong pensi neli sitame screenshot pen enlo, lasi neli dak sitame nangpaklang ponpo. Mane kopi koson pen nangne inverter kesor pensi mane ni Rublin Diary abangke apran kedam nanglo. Ho donmar atum, lasi ning dukpik ano lapuson akesung kepho ke ni Rublin Diary ko-an ne kachingki me, ko-an ne alangli video kasemar kelang me, monit aphan kepa entertain thek mate kepangnek thek lo lapuson donmar atum, lasi ning dukpik ano donmar atum lapuson birta karjulong ke kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame alangliphan chomreng me kepadam kami kajiphan hirjume le ha pidun nang, kadokave sitame lapen chetongdun lonang alangli along sitame aning pangsamji aphan kadokave la YouTube klemrappet lapen kadokave atum an sitame chetongdun nang, neli sitame chetongdunji aphan bor-ipo lapen ning dukpik ano lapuson alam karjulong abangke, lasi neli video kasemar abangke la-an avelo donmar atum, lasi ni Rublin Diary sitame labangso pirthe pen dam me jume lapen nang hirjume sitame nelitum aphan sitame nangpinoi ni Rublin Diary, lasi la-an avelo dei ha.